Itedmi kada kayo kabsat iti nabara nga greetings. Agsipud ta iti panggep ni Apo Dios ket isu iti panggep tayo met itata. Datayo ket inurnong na tapno adalen tayo daytoy leksyon nga agpaay kada tayo. Aday iti nabuyak kakabsat ijay YouTube. And it warms my heart. Iti naibaga na dayjay ket iti Seventh-day Adventist Church is the fastest growing church. Saan lang nga JUS no di kaditi sa ngalubong. Ket inted na kakabsat dagiti nakadadong rason. And one of the reasons is we have a class, Sabbath school class, nga isu kakabsat iti pakaisuruan dagiti kamkamang. That is what we call Sabbath school is the church at study. Ket dayjay libro kakabsat nga isu dayjay Sabbath school lesson tayo. It is a universal text nga adalen dagiti amin a kamkamang iti iglesia sa dino man ti ayanda. Ket amwen tayo nga iti Sabbath school is the heart of the church. Gapu ka daytoy Sabbath school lesson, daytoy apuso ket nasalunat. Ket gaput ang nasalunat daytoy apuso, which is the Sabbath school. Ket sino mga ramid ang nasalunat, sika, ken iti siya, ken digiti amin ang kamkamang. At dantun dayjay tarigagay, nga aramiden tayo dayjay misyon tayo. That is the reason why we have now dayjay a programa iti General Conference, integrated for mission, grounded in the Bible, focused in the mission. Daytoy nga panagadal tayo kamsat. Nayunan na dayjay natibker a panagpamati tayo ken ni Apo Dios because we are grounded in the Bible, His Word. Ket agyaman nak iti panagad-adal tayo kamsat. Iti panagkakadwa tayo. Ket iti aramidem met nga ijay chat group yo nga daman tinaram binukil yon, i-share mo daytoy a programa tayo. Tani Apo Dios usarin na nga mangisagana met kadagiti kakabsat tayo. Mangisagana met kadagiti gagayem tayo. Nga umawat kaday ebanghelyo ti ayat ni Apo Dios. At datayon kabsat iti lesson number 4. Kadaytoy nga quarterly tayo, uniting heaven and earth. Sakbay tayo nga sirken, daytoy adal tayo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, umay kami manen ken kaama. Umay kaming agyaman. Gapu kadaytoy nga lesson nga ingkam inadal. Ket itatan buklen min o Diyos dayjay nga Samarina. Tapno iti adalen mi itata. Tumulong ken isagana na kami nga makipaset into no Sabado iti Sabbath school class mi. Tapno digiti kamkameng iti Sabbath school class mi o Diyos. Ket makita dadaytang ayat mo. Ket maited kada kami dayjay a panagpakumbaba. Tapno agmay-maysa kami nga mga ramid iti pagayatam. Bendisyonan na kami, babaen ti panangidalan ti Santo nga Espiritu. Digiti iti dinawat mi, iti kay karyan tinagan na po Jesus. Amen. Lesson number 4, iti title na kakabsat, Panagmaymaysa, babaen iti panagpakumbaba. Unity through humility. Iti paset ang mayulo ket masarakan iti Pilipos 2 versikulo 2 na isurat ket basaen tayo.
anayen nyo tirag-ok, nga agmay-maysa kayo kuma, iti panggapyo. Adda panagmay-maysa nga ayatyo. May-maysa a panagtitimpuyog ken may-maysa anaken. Ayan ni Pablo, adda iti pagbaludan. Iti background kakabsat. Adda iti imay a problema ijay iglesia ijay Pilipos. Normal dayta. Ket iti inbaga ni Pablo kabayatan nga adda isuna iti pagbuludan. Kadagijay a kakabsat tayo. Kunana, anayen niyo iti ragpo. Anya ti kayo nagso, pangaasiyo a paragsaken dakman. Apay, tadda kakabsat iti rimswa nga rimswa a panagsisina iji unag ti iglesia. Iti dinawat ni Pablo, kadigidjay nga kakabsat, membro iti iglesia, iti Pilipos, mamimpat na nga daras nga inusar, dayjay panagmay-maysa. Panagmay-maysa iti panggapyo. Panagmay-maysa ti ayatyo. Panagmay-maysa iti panagtitimpuyog yo. Ken panagmay-maysa iti nakem yo. Ti adalen tayo tata, Pilipos Kapitulo 2, versikulo 1, ingana iti 11. Namuan tayo kakabsat, iti naglabas. Nga ni Pablo, isuna iti ambasador ni Apo Jesus. Sikaken iti siya, kasken ni Pablo, datayo ti ambasador ni Apo Jesus. Ti lesson tayo nabingay ti talo. Umuna, nga paset. Di panagmaymaysa ti problema iti iglesia. Disunity, the problem of the church. Apay nga adda iti saan a panagmaymaysa, panagkaykaysa. Umuna, there was rivalry. And they were consumed with contention. Posisyon. Kuna nangabsat ni Pablo, iti versikulo 3. Naisurat, basahin tayo. Awan kuma iti maaramid gapo iti supyat, wenno iti kinatangsit. Pride. Dayjay kinatangsit, pride. Dayjay ti rason no apay nga ni Lucifer na tinag manipod langit gapo iti kuna tayo kinatangsit, pride. Iti nakita na dayjay bagina. Intag ay na iti bagina. Ano nga tungam di iti pada ng anghel, ket iti kayat na, gunuden na, dayjay saan ama ipaay kenkwana. He wanted to be like God. Ket ijay iglesia tayo, ijay Pilipos. At dayjay kunana, self-ambition. Ken kinakusit. No, dayjay nga ambisyon iti maysa nga tao. Ket usa rin na pay dayjay kinakusit. Tapno maala na dayjay nga tarigagay na nga posisyon ta na ambisyon na nga ron. Mangbukel iti saan a panagkikinnaawatan. Mga ramid iti disunity. Unfortunately, this too is happening in the church.
Duma daytoy hanga problema ti doktrina kakabsat. Iti problema dayjay interpersonal relationship. No dayjay ngrikna iti maysa a kamkameng ket kuna pinuli ti kada gamin pastor. Isu nga naikatak iti posisyon. Saan kuma akasday? Intun no kitaen tayo kakabsat. Anya nga dayjay nga inted ni Apo Dios nga posisyon. It is a trust. Ket aramiden tay kuma, dayjay mikadua nga balakad na. Paset met laeng iti kapitulo 3 kakabsat. Naisurat ket basahan tayo. Tunggal may sa padayawan na iti sabali akas na tantanok ngem isu met laeng. Kunana ni Pablo, awan kuma ita niya kinatangsit. Awan kuma iti panagsisinupyat. Kasano nga masulbaram dayjay panagsisinupyat. Dayjay kunana ni Pablo. Iti tunggal maysa ibilang na kuma nga iti sabali ket natantanok ngem isuna. When you count yourself lower than the other, kunana ni Pablo, maikat dayjay a panagtangsit. Umay dayjay a panagpakumbaba. Adda iti problema, adamit iti sungbat. Kunana ni Pablo, titunggal may sa padayawan na iti sabali. Each member should look not only for his own interest, but also for the interest of others. Intun no kitaen tayo kakabsat, daytoy nga maaramin. Iti intudo ni Pablo, awan sabali kakabsat, no saan nga ni Apo Jesus. Iti panagmaymaysa, iti uneg ti iglesia. Isu iti panagmaymaysa, iti kamkameng ken Kristo. Ti kunana kabsat ni Pablo. No adda nga rod anyaman a pamagbaga a maipuon ken Kristo. No addaman anya pangliwliwa iti ayat. No adda anyaman panakaikadua ti Espiritu. No adda anyaman nga ayat ti puso ken panang nga asi. Dayjay ti kababalin ni Apo Jesus. Anya di kababalin na? Dayjay nga ayat. Tati Diyos isut ayat. Dayjay ti kababalin ni Apo Jesus. Nga adda dayjay kunada panagkakadwa. Dayjay ti kababalin ni Apo Jesus. Nga adda dayjay panang nga asi. Isu nga iti kunana, adda kuma dayjay panagkaykaysayo. No dayjay tinbagana ni Pablo, kadigijay nga kakabsat ijay Epeso, kasjay met kuma iti tarigagay tayo, iti amin nga iglesia ni Apo Dios. In all churches, nga adda kuma, o dayjay kunana, if you have any encouragement, pamagbaga. Bagbagaan tayo. Dagijay akakabsat. Babaen iti panakaipuon da. I like the word, panakaipuon. Dayjay kakabsat ket isublina dayjay nga panangisuro ni Pablo kadagiti membros iti iglesia. Laglagipon tayo, idi dumapkel iti iglesia,
At dadyay dagiti Hudyo, the Jew. At dadyay maten dagiti na inayon nga hintel. Gapu ta saan dang agpapada iti background. Dagiti Hudyo iti panunot da isu dalaeng dagijay nga nakiitulagan ni Apo Diyos. They were the covenant people. Ket dagitoy nga hintel sanda nga mairaman kadayjay at tulag ni Apo Diyos. Winarwar ni Pablo dayjay a kapanunutan iti iglesia. Iti Roma 11 insuro ng kabsat, gapu dayjay sa nga maipuon ken Kristo. Kunana ni Pablo, adda iti puon iti ulibo, isuna ni Apo Jesus. Adda digiti natural asangsanga, isuna digitoy digiti Israelitas. Ket kunana gapu iti ayat ni Apo Dios adda kada kayo, bagbagan na kadigiti nga Hebreo. Nga sanga iti sinipak ni Apo Dios. Apay a sinipak ni Apo Dios? Go to the reference ijay Juan Kapitulo 15. Ni Apo Jesus isuna di puon iti ubas. Ti ama isuna ti agay-aywan. Adda iti duwa nga klase nga sanga, ijay nga ubas ken ni Apo Jesus kunana maipuon. Di puon isuna ni Apo Jesus. Adda ti duwa nga klase nga sanga. Dayjay nga agbunga ken dayjay saan nga agbunga. Tinaramid ni Apo Diyos, dayjay ama, divine dresser. Inala na dayjay instrument na ket tinuted na dagijay sanga nga saan nga agbunga. Naurnong, idi nga lagango ket napuuran da. So, adda digijay natural asanga na isina, ijay Roma 11, sinipak, insina, iti ama. Ngem addamet dagijay puon nga nabati, tapno agbunga da iti adupay ni Apo Diyos ti Ama, dalusan na ida, ket kunana ni Apo Jesus, babaen iti saom dalusam ida ama. Sublian tayo, dayjay ulibo. Kunana ni Pablo kadagiti hintel, ket da kayo nga sanga iti balang wild nga olive. Inala na kay ni Apo Diyos ket iti lugar dayjay sinipak na nga sanga, you were grafted. Addan ti duwa nga klase nga sanga, di natural ken dayjay grafted. Sana inbaga, denggan nyo kabsat, maipuon ken Kristo. No iti ramot ket nasantuan. Ket iti puon nasantuan. Ni Apo Jesus, ni Kristo nasantuan. Ta isu Diyos. Isu iti pangalaan, iti iglesia, iti biyag na. Isu iti maipuon ken Kristo. Kunana ni Pablo, no di puon ken ramot na santuan, jay sanga agbalin ang nasantuan. Ket dayjay bunga agbalin metten ang nasantuan. There is a transformation adda iti panagbalbaliw. Manipud ka dayjay balang asanga. Nga naipuon, grafted, kini Kristo nga nasantuan. Balbaliwan dayjay puon, isu dayjay biyagen dayjay sanga. Isun ti biyag dayjay puon. Isu nga dayjay kunanan ni Pablo, ijay naudi nga lesson tayo, to live is Christ. May saka nga sanga, may saak asanga. Nga naipuon ken Kristo, ket adda kuma, dayjay nga kunatayo, nga pangliwliwa iti ayat. Nga adda kuma, dayjay panakaikadua ti Espiritu. Nga adda kuma iti puso tayo, dayjay ayat ken panang nga asi. Anya ti resulta na.
Dayjay kunana ni Pablo, anayen nyo itirag ko. The disunity of the church brings sadness to the heart of Jesus. But when ngemno iti iglesia nagunudda iti panagmaymaysa, babaen iti panagsurrender da, dibukod da nga bagida, dayjay aragsak ni Apo Jesus na kumpleto kakabsat. Isunganukit kita tayuan niya. Dayjay ayan iti panagpakumbaba. Pagkapon dayjay panagpakumbaba. Dayjay kinaawan iti panagpakumbaba. Let's go back again to the title of our lesson. Iti panagmaymaysa, babaen iti panagpakumbaba. You see the picture of the church? No awan di panagpakumbaba, there's no humility. Umay iti problema. The 12 disciples had that problem. One mother went to Jesus one day and said, Apo, intun ano ipatader mo iti pagariam. May sa kadagit anak wag tugaw ti makanawan mo. May sa kadakwada ti agtugaw iti makatigid mo. Selfish ambition. Pangalaan tayo kakabsat, dayjay panagpakumbaba. Listen to the advice of Ellen White. Iti manuscript number 36 in surat na idi 1885. When we are receiving training as did Moses in the school of Christ, what shall we learn? To be puffed up, to have an exalted opinion about ourselves? No, indeed. The more we learn in this school, the more we advance in meekness and lowliness of mind. We are not to feel that we have learned everything worth knowing. We should put the best use of the talents God has given us, that when we have changed from mortality to immortality, we shall not leave behind which we have attained, but take with us to the other side. Throughout the ceaseless ages of eternity, Christ and His work of redemption will be the same theme of study. Isu nga iti inkabil ni Pablo, we're now going to part 2. Kunana, ni Kristo isu iti example tayo. Iti verse 5, in surat ni Pablo, na isurat, kat basaan tayo. Adda kuma kada kayo daytoy anakem nga adda met ken Kristo. Humility. Inbaga na kakabsat. Nga ni Kristo, Christ did not consider himself as the Father. Nga ni Apo Jesus was willing to be incarnated. Dahil Diyos na agnanayon, nga isuna I am, siya it siya. Sakbay ni Abraham, adda akon. Isu nga idiing bagana ni Juan, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Dayjay nga berbo, nga adda idi, ije punganay akadwa, iti Diyos, ta isu Diyos, nagbalin alasag, and He dwelt among us. When Christ was incarnated, He humbled Himself. Malagip yung kakabsat, dayjay maudi apanang rabii, nga kadwa ni Apo Jesus dagiti adalan. Peter and the disciples could not accept
Dahil inaramid ni Apo Jesus. Ano inaramid ni Apo Jesus? Adaday di lamisaan, ti makder, na pan kakabsat, nangala iti maysa nga planggana. Inikan na ti danom, nangala iti maysa nga tuwalya, inbaredbed na iti sikat na. To the disciples, it was an insult. Tapay, He is their master. Kana yung ibang Lord, Lord. Ngamitatan addan daytoy nga master da, di apo da. Tumakder iti sanguanan da, agparintuman. Alain na di saka di adalan, bugwan na. He is now the servant. Idi makadanon kay di Pedro ket kuna na apo pangasim saan. An kung ipalubos kuna na. Maawatan ni Pedro. Peter was full of pride. Shock. Ket itatan, makita na the example of leadership, servant leadership. Makita na. Nga ijay kakabsat, nga inaramid ni Kristo, insurat matlaeng ni Pablo kakabsat. Nga dayjay nga insurat na, makita dayjay resulta iti panagmaymaysa. Okay? So nga dadalin tayo, dayjay panagmaymaysa, babaen ti panagpakumbaba. Ada problema. Anya iti solusyon di problema? Wenno, apay nga da problema. Gaputad dati panagsisinalisal. Handa nga kayat, nga awaten, nga da iti maysa, ana nga to, nga misuda. Sinalisal. Anya ti rekomendasyon ni Pablo. Dahita nga panagsisinalisal yo, kunana, kitain nyo ni Kristo. Ket iti panangkita kini Apo Jesus. Makita dayjay pudno a panagpakumbaba. Ket dayjay pudno a panagpakumbaba. Adda kakabsat iti resultana. Anya di resulta? Kunana ni Pablo iti verses 6 to 11. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above all name. That at the name of Jesus every knee should bow down. In heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus is Lord for the glory of God. Dayjay inaramid ti Ama ken Apo Jesus. Aramidin namat iti panagpakumbaba tayo. Narigat ka di tagpakumbaba. Adda kadi kakabsat iti bunga iti panagpakumbaba. Nga kitkitaan dagiti sabsabalit iti panagbiag tayo. Malagip ko, it came to my mind, iti maysa nga kapadasan kakabsat. It happened many years ago. Naramid da ito iti Northern Luzon Academy idi. Kaday nga panawan na kadado digiti taga Bicol nga imay ijay Artatio. Dayjay isu iti pakaalaan da dayjay kuna tayo nga ambisyon da, they came as working student. Ket adda kadakwada digitay naiasawa iti Ilocana. Kas lalo ko mga kaday di manong Tony nga Butabara na asawa na di Tagalawag, Shirley Pastor. Ni manong Joe, di manong Joe nga Orbe, na asawa na di manang Gloria, auntie ni Pastor Levi Payoy.
Nakadaduda di jay, dagiti Seneth, ni Misael, naasawa na ni Sinaida Kaplis, gaputa dada di jay. May sa kadakwada, isut ni Eli Flaminiano. Yung Manong Eli, nabayag na nagtrabaho iti North Philippine Union Conference. Iti nga nag-retire ka sa. Ti kapadasan ket kastoy, may sangal daw, adda digiti grupo nga nagpanggap nga sumbrek da, ijay iskwelaan tayo, Northern Luzon Academy. Iskwelaan na da iti nalawlaw kakabsat, ada iti Agat, ada Sagunto, ada Artatio, ada Kauringan. Dahil nga grupo nagkapo iti Kauringan. Nagtutungtong da kabayatan nga ag-happy-happy da, idinabartadan ko na daga. Dayuman ijay eskulaan, NLA. Ket ipanggap da, sino man nga masabat da, ket isu iti dangranan da, bugbugan da. Saan nga mo ni Eli Flaminiano, working student, taga po iti poultry, simrek digito nga bunggoy iti gate. Dahito yung Eli rumormet from the administration, nagsinabat da in between the bridge kanda jay ayan ti flagpole. Itata dapela jay bridge, dapela jay flagpole jay. In between, sinabat da. Unknowingly, siyempre nakaisem, dahito Eli, inaramid dagitoy nga taga-kauringan di panggap da. The leader closed his fist and gave inikan na kabsat itinapigsa nga job ni Eli. Natumba. Idin nga aramidin din di panggap da. Ni Eli timangad ket nagsaon. Itinbaga na, Father, forgive them, for they know not what they do. Idinangag kakabsat dagitoy anabartag dayjay nga insaong dayjay nga biktimada. Arig na nausawan da. Ket ti babain da kakabsat ti malikod da ket nagrugidan nga pimanaw. Sinurot da dalan nga anyaman nga nagserkan da. They left Eli alone. Itinbaga na ti lesson tayo kabsat. No, adda tayo, we received training in the school of Christ as Moses. No, da itinapakumbaba ni Moses. He's very humble. Ngem itidamo saan kakabsat. For 40 years, he was trained in the school, in the universities of Egypt. He was primed, prepared to be the next Pharaoh. Ngamidin nga inayaban ni Apo Diyos isuna. For 40 years, he studied under the school of Christ. Nagbalin ang napakumbaba. Dayjay apanagpakumbaba iti tunggal maysa kadatayon. Sulbaren na iti problema nga ited ti kabusor iti iglesia. Anya iti inadal tayo kakabsat. Umuna, no adda iti umay ariri, bukal nga ikabil ti kabusor, iti uneg iti iglesia. Akas di inaramid na iti iglesia iti Efeso. Datayo kuma akas ken ni Pablo. Iti tarigagay ken iti kararag tayo. Nga iti iglesia, maaddaan kuma iti panagmaymaysa. Panagmaymaysa iti panggap. Panagmaymaysa iti ayat. Panagmaymaysa iti panagtitimpuyog. Ken panagmaymaysa iti pakinakan. Maaramid dayta kakabsat a panagmaymaysa. Intunno kas ken ni Pablo, intag-ay na ni Apo Jesus iti iglesia iti Efeso. Awan kumay iti aramidin tayo kakabsat.
nga saan nga ni Kristo ken ni Kristo laeng. It is more of Christ and less of ourselves. Adda iti maysa nga pastor, ket tarigagay na mettiman iti agpangato. Iti pampanunot dagiti dadduma, naragsak ken nalaka iti adda iti ngato. And personally, I would like to tell you, the chair of the president is not an easy chair. Da kayo nga makamamo kanya kapsat, amuyo, intalek ni Apo Diyos, iti Northern Luzon Mission, iti si bubukil pay, iti mission tayo. Hanpay nga nagudwa, nga ti numotibiyang, ti kapsat yo, isu iti nang ipangulo. Di dadamo kakapsat mo munagak iti opisina. I always go there. Tapay, iti pakaramidan, iti council meeting, adcom meeting, iti ayan, iti panagtutungtong, iti directors and administrators. But that day, there was a change. Inted ni Apo Diyos, iti tugaw, nga isu ti pagtugawan ti presidente. I look at it. That room was big. I made the decision. Ket nang pili ak kakabsat iti picture ni Apo Jesus. And I have it laminated. Nagdakkel. Sako inkabil kabsat, iti ngato. Nakitkitain na dahi atugaw. Apay. What's the point? Kanyak mismo nga ipalagip na nga intunusumbre kak idyay nga opisina. Iti trabaho nga panangipataray, iti trabaho ti Northern Luzon Mission. It is not my work. It is the work of the owner of the work. Trabaho dahi akin kuko ti trabaho. Iti ramidak laeng ket agpausar ken kuana. So every time nga sumre ka, sakbay nga any business of the day, I communicate with the owner. Ket kunak apo idalan na iti aramidak itata. Tarigagayak met nga digiti amin asumrek iti opisina daydi akin kuko ka daydi nga trabaho. Not me. Tanong makita da adaman ti kabsat yu ang nakatugaw, iti tugaw na. And most often, hangkong kayat nagtugaw ijay, ay ang tugawak iti coach. Tapay, tugaw, jakin kukwa, dayjay trabaho. My feeling is, my prayer is, into no adat ti sumray, makita da, dayjay ladawan ni Apo Jesus. Ket ijay, itinambuklan ni Apo Diyos, iti panagmaymaysa. Ket kunatayo kapsat, kasken ni Pablo, agbalintay kuma, nga example iti napakumbaba apan nagserbi. It is more of Christ and less of ourselves. Tinaudi nga naadal tayo. Kas iti iglesia iti Pilipos. Ti iglesia tayo. Masapul nga agmaymaysa. Tapay, we must be integrated for mission. Grounded in the Bible. Dayjay inaramid ni Pablo. Isumet kuma iti aramiden tayo. No adday iti parikot, adday iti problema. Iti itagay tayo, iti sangwanan dagiti kakabsat. Ni Apo Jesus, ken ni Apo Jesus lang. Amuyo intun no makita dagiti kakabsat. Dayjay tarigagay tayo when we cry.
Dahil conviction tayo kakabsat. Ni Apo Diyos, iti maidayday. They feel, they see. Makita dahil seriousness, iti ministry nga panangayab ni Apo Diyos kadako. Intun no makita dahil iti kakabsat. Daday jay nga road iti inbaga ni Pablo. Kitain dak akas ti panangkita ken Kristo. Tuladin dak akas ti panangtulad ko ken Kristo. Kabsat ko, tulungan na tayo ni Apo Diyos. Tulungan ni Apo Diyos iti Sabbath school class tayo. Tulungan ni Apo Diyos ti iglesia tayo. Ket adda kuma iti panagmaymaysa, babaen iti panagpakumbaba. Pagkararag tayo sa naindaklan nga Diyos, agyaman kami. Kada iti lesson nga palagip mo kada kami. When umay iti parikot problema ti unag ti iglesia, adda iti solusyon ng Diyos. Sika, iti mangted, iti sumbat. Intun no kitain mi iti anak mo, nga nangited ti example o Diyos, iti panangidalan, iti iglesia. Umaymit kada kami, dahil panagpakumbaba. Tulungan na kami, babaen ti Santong Espiritu, Mama. Iti kararag ko, itata. Dahil ito'y nga kakabsat nga kaduami nga nagadan. Isaganam iti panagbiag ni Ama, nga makipaset into no Sabado. Itid mo kada kami, dagiti napiling nga bendisyon, nga mangsungbat kadagiti kasapulan mi, iti inaldaw-aldaw. No ti kasapulan mi man Ama, ket salunat, na material, na espiritual, nang nangruna iti panagmaymay sami akas anak mo. Itid mo kuma, nga awan iti kurang na. Dawati ko Diyos na bendisyonan na kami. Agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. And Amen. Ayatin na ngayon na po Diyos kapsan. At ayatin na kayo. Iti Sabbath School outline tayo. Maikabil chat group tayo. And I would like to thank ni Pastor nga Turquesa. He changed the name. Itinagan ng kabila Sabbath School Lesson 2026. Ijay iti pangalaan nyo na outline. When nuno dawatin nyo personally, mangtid kayo iti personal message, itid kumat nga personal kada kayo. Nga na numay nga lawas manen. Ni Apo Diyos ti matiagda kada kayo. Bag nga rabiyo kakabsa.